Bueno, estamos otro video para el canal, espero que les guste. Bueno gente, hoy vamos a hacer un video. Tengo un amigo que monta una cicla Reinvento y vamos a hacer el baicha de esa bicicleta. Y nada más que decir, comenzamos con este video. Bueno gente, primeramente empezamos con un marco de piraña. Seguramente contamos con una dirección gorila GW. Contamos con unas llantas Optimus. Contamos con un sillín GW. También contamos con unos pedales de los normales y con un plato 17 y una cadena GW. Contamos con unos conos grandes, los normales, y contamos con una delantera. Contamos con un ring GW y atrás con otro ring GW dorado. Contamos con unos mangos GW y con un freno Petro. Y con el freno aquí rojito. Hasta color, papi. Bueno, antes esta es toda la bicicleta, espero que les haya gustado. Les voy a dar una toma del man de la bicicleta, espero que les guste. Claro, ahí cayó el bobo. Bueno, saludé para terminar el video, saludé. ¡Saludé! ¿Lo viste? Buena. Dígale que se suscriban. Dígale que se suscriban. Suscríbase, nea.